Tugo po nga, nabayog pa. Parang Ano na nga, ulo. Be, itan. Simba ko lang, ayo gid Loy. Bahala nagbugoy ka Loy, basta kay dili lang mabayot Loy. Be, oh no. Bahala din magbalik-balik sa guidance Loy, basta kay dili lang bayot Loy no. Ilan Pinoy? Oh no. Strong be. Strong. Strong Bagya. be. Labak to. Box. To. Hindi mata na. Hindi mata Up, na. down, dili up. Down, lagi down. Down man na Loy. Dili up. Bang. Pound. Mamang tubig. Pound. Dauhaw laging lihukan. Bisa nasa ragkat-kat. Huy. Oh my gosh. Bakit ba? Strong agay. Strong. Asa man imong strong na bago naman imong strong oy. Bata dali kay pasimban mo. Dili ginang kiwi na mo. Ano magkasama mo ito andong? Loy. Yahay imong strong dira bago naman imong strong oy. Payong. Lagi payong. Strong be. Strong. No, yan habang ikaw. Umlan yung tubig. Yan na tula kay ma. Basa ka ron. Strong be. Binuang diha piti giga ni daddy. Katulad ka bagus ay bakos ni dati na grabe ka hames. Discarte. Kasama ni kang lulo. Na. Papel biya ka kalati pohon. Stone. Nayate. Sa piyuhan na.